Arkadaşlar merhabalar. Bundan önceki videoda hatırlayacaksınız, Pülümür'den yola çıktıktan sonra Pülümür'deki arkadaşlarımızın önerisi üstüne yolumuzun üstünde Erzincan'a giderken sol tarafta biraz yükselerek gidilen Büyükçeşme denilen bir ziyaret ve adak yerine uğramıştık. Burada kısa bir mola verdikten sonra tekrar Erzincan'a doğru yola çıkmıştık. Şimdi Erzincan'a yaklaşık 30 kilometre kala bölgede görülmesi gereken yerlerden biri olan Girlevik Şelalesine uğrayacağız. Burayı gezeceğiz. Duruma göre akşam burada kamp yapmayı düşünüyoruz. Ama önce Girlevik Şelalesini görelim. İyi seyirler. Sıcak havada yaptığımız yolculuk sonunda Erzincan Girlevik Şelalesine geldik. Şimdi şelaleyi bir görelim bakalım. İstanbul'a geliyor. Daha yeni aldık, şimdi aldık. Şort olsaydı şöyle girerdim şuraya da şort yok. Olsaydı girerdim şuraya da. Altına da böyle. Platforma bak. Hadi.
anlatacağım.
Neden? Şey yapma. Evet, şeye gittik. Girlevik Şelalesi videodan da gördüğünüz gibi önündeki piknik alanıyla oldukça güzel bir yer. Bu ağaçlıklı alanda hemen şelalenin önünde masalar var. İsterseniz bu masalarda oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz. İsterseniz burası çok büyük bir alan. Ağaçların altında oturup pikniğinizi yapabilirsiniz, mangalınızı yapabilirsiniz. Güzel, keyifli bir yer. Şimdi biz buraya geldiğimizde Girlevik Şelalesine gelen yolun sol tarafında buraya gelenler için ayrılmış bir otopark var. Aracımızı buraya bıraktık. Şelaleyi gezdik. Daha sonra gördüğünüz alanda akşama doğru zaten piknik alanı, otopark boşalmaya başlıyor. Burada istediğiniz bir yere aracınızı bırakıp çadırlarınızı kurabilirsiniz. Biz de öyle yaptık. Uygun bir yere ağaçların altına aracımızı çektik. Çadırlarımızı kurduk ve akşam yemeği hazırlıklarına başladık. Bu arada olur da eksik bir şeyiniz olursa hemen yakın bir yerde Çağlayan denilen bir yer var. Burada her türlü ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Bu kısa açıklamalardan sonra kamp alanımıza dönelim. Bakalım kamp alanımızda neler oluyor. Dilek Hanım, menüde ne var? Bugün menümüzde taze fasulye var. Yeterli mi? Yeterli. Bu arada yemekler çok güzel oluyor. Elinize sağlık. Afiyet olsun. Organizatör çıktı da abi araba çok tozlu. Taner Bey nasıl gidiyor? Vallahi iyi abi, mükemmel. Şelale çok güzel. O kocaman bezden o parça mı kaldı? O parçayı kopardım. Dedim şu tozları alayım. Ben sana çok parça bez getireceğim. Peki diğer bezi nerede unuttuk?
Bu bez burada ya. Bez unuttuğumuz falan yok. Gülcan dedi ya bir tanesine biri Yok işte ağaca o direkt asılı bırakıp- öyle zannettik de buradaymış. Ha. O bez burada. o bez kirli milli ama işimizi Ya gördü. kirli mirli, evet. Tozu toprağı aldı. Gerçi bezimiz çok ya. Şöyle dedim her alışta şey yapışta şu. Akşam yemeğimizi yaptıktan sonra çayımıza demliyoruz. Yıldızlara bakarak çay sohbeti yapıyoruz. Daha sonra çadırlarımıza çekiliyoruz. Ertesi gün kalkıp kahvaltımızı gene burada kamp alanında yapıyoruz. Daha sonra toparlanıp Erzincan yoluna düşüyoruz. Yalnız buradan ayrılmadan önce benim kafama şelalenin döküldüğü yer takılıyor. Yani yukarıdan su nereden geliyor, nasıl geliyor? Artık bir dahaki sefere yolumuz düşerse şelalenin üstüne kenardan çıkıp orayı görmek istiyorum. Gerçi İstanbul'a geldiğimde arkadaşlarla konuştuğumuzda yukarıda derelerin olduğu, bu derelerin birleşmesiyle bu şelalenin oluştuğunu öğrendim ama insanın kendi gözüyle görmesi çok daha başka tabii. Neyse, sonuçta bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bakalım Erzincan'da ne yapacağız? Hangi videoyla karşınızda olacağım? Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.